Dhonira mingtia rong apan lang lapen towar election aprang patang serak nangji apan kacuning ripon. Nipi alam ni cingon cenam ni paing ko raga tampe ni paing ko raga trokarnian karbila meramai mesen men pajut polong pamelo. Ini rebang suamai long kacapa pon of hisar pu. Daithara long protest against program kedeng pon. Kardom, pini ni di alkenis karbeng long than pon di bang puthari sabilang tiran non betang ton penari ponita. Lakaing ko rapor nilip development block ke parlo. Koila meti hawar dhonira mingtia rong apan kedam tangsen gravel towar kilometer ini patang te lapen jal jivan mission ice campaign lang kipi ponji pu alam than chor akam awedet lasoni rongara tum kahang kapasik. Asamis asalam tedo dim boliaka morim boli boy pason thak thaksi Karbi Anglong Autonomous Council nilip MSc Pobitro rongpi apan lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Toliram Ronghang tumapan kacuning ripon SOPD scheme ben dhonira mingtia rong arlo atawar kilometer hini ansen gravel tawar kaslam pipon lo bonta labangso contractor jiten TC claim lo bonta kopi koson pen lo ne kasalam patang te derlo non barikha nang hirlo te inghan langbong saise lo lapen jol jivan mission scheme pen kedam tang aningkan phaikunia check lo Karbi Anglong Autonomous Council PHE department EM Pradip rongpi lapen CEM Dr. Toliram Ronghang Fan Bijoy Be Barnabas Keling Bimol Inti Anil Teron lapen jiten rongpia tumpin por lo pajor damse lamchak dolo eso jerin bora pen kahumria hot kethan ke arkoy chek lo adon tin ta longpo pusi lamchak pilo bonta non anta lasoniang thek thangta avia joini rongara tum kipuke non MSc bang phok keli gaprang na patang et nangji kalite no road no vote no water no vote pu rongasor chingrum si ase ang tong pen chesong ponji pusi phirang kya thenu ningje pon chukyala pen philip tisolati ki minus Karbi Anglong một thế lớp Therepo ni paing ko ratrok arni lakaing ko ratrok dwar bogor MSc constituency ang kangpi Daithor police station ke paro Daithor Congress Party SIMPN Daithor mini stadium atowara longan procession kedam Karbi Anglong District Youth Congress Committee pencepatir pi ponsi protest against program kedeng pon Karbi Anglong District Youth Congress Committee maipu kongchunbang maipi penchenglok local committee tumpinan chetongdon labangso protest against program kedeng ponang ko gathei gelake sonthom ningkang samse dokok lake hormuador keso sender gas petrol lapen kecho hormu Kaziranga National Park Station aputhak lapen dorbagri constituency along Daithor Daihori Sangti San Gravel ke pon aputhak niletum lahai kroidun thekti pusi ningje pon rente Kaziranga pen Thompson terang luti ki minus Karbi Anglong
जिंदाबाद जिंदाबाद यूथ कांग्रेस जिंदाबाद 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 जुमंग जिंदाबाद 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 वतनी जिंदाबाद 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 Gubernur Member महिला जिंदाबाद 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 Nitung kini pipoti lah cisong nang alam kita kan lalu di luar bagori wan si papang ni malam kan di gomang pun karena papang ni mungkin lo tapi non min isu kan lalu kadi rumah nisnya pak tension bang kadi yang lo lalu kan dan kemudian dia gomang kita bang pap jinten hitung pan labang video nih lah sini hitung sudah kan jam lo lapen langgoi pen lah sen geber ki full open pot non hitung langgoi an herang ciman lap lo masih labang pap jinten non mak itu nanti kata tengah aduman lo lapen la dai thor dai huria tuar black topping tuar atau me repairing ke lo masih labang pap jinten non nang repairing pinai lahai lo lapen lah kamu apa ador kisu kan hitung han tajum pinai lahai lo saksi dopi lang sudah bersama kat pelong kami lahai sudan kan kami itu joy van kan tengok ini kan tolong di pan lapen saya kira kami itu tengok ini kan tolong di pan tamjun kan itu pan lahai kimang ateng kan kan tengok kan Ang limit siya ng det. memang tim solong pi kami yang itu nggak kompias sekat mencari sesuatu Kubo. Nijang Karbi Anglong dongka mukam dongka sarpo aklamalong lingkan esega mai pi Karbi lamera mai terepo ni pain kora gatam pe ni pain kora thokan ne sentence pajut ponlo ni pain kora thokan alo ani tilia porpen rada mai ti paman ponsi Karbi lamet lam chong aputakan sese kapaj thangji lapen metang apending support elami kistame choklin pen ke pain wer japan setang jemum padopon lapen an parda Karbi lamera mai amai pu kistaming weapon pen arpu gimi deng pontanglo labang sa mai long pen Karbi lamet amai pu kimi arpu ke deng pon lake bare mingti lapen kong chun bang lake joising to biatu menlo raga mai pia long mai pu kimi bare mingti pen mai je pen pu ponse dong dung lamet ka chinghon abang pu bang pe tum chitong don Ini adalah Adi sarpa mantan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Toliram Ronghang Chetong Don lapen MLA Dorsing Ronghang MLA Rup Singh Teron MLA Vida Singh Ingleng lapen Karbi Anglong Autonomous Council along EM MSC atumpen Chenglok kete kiding atum Chetong Don rada mai pi ke dobo mohor Karbi Film Society atumpen akimi audio mate lunjer kimi chethe ari pola marjan stami Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Toliram Ronghang Deng pen info kontu labang solong jer ketok abang pulong bir terang pen sitok ponlo lapen kilun pon lunse po prem terang lapen lunse pi nongnam ka tangklong deblina deka tum silun pon lo Samsoning ti inut keduk de ramonit lapen Karbi lamera mai nijang longria mai Karbi lang pialong rapchun banglo alang li lamet lam chongnat kapangchu ponja pan mathao lapen alang li lamet anathu chinghono lapen alang li ki inut tok bang alang lin ben penana lo tok lo bons tame alang lit rideng tangka maha kaduria joine penana lo tok pon pen hemar lo marjang lo si thapo anchot lo lasi batai lo lamet tras atumalong ketok tanga lo ka chthon dam bons tame alang li phan ke tangka dorde dar lo pusi thagrong titi jongsi la posan pulote alang lin pen ke ningka chethe avedat po pusi ferang ke atuma thaino nang pachini don keroni pen sonjoy kiling lo tiki minus Karbi Anglong Minimen Samson pi akan dirong ke angbong lang pi impiarong nijang Karbi Anglong nili jasemet pet labangso kapak lang tung aku thak ini kedamtang nikan ko anang bong pene nili Karbi Alam ka chinghon ajoni pen nili pinam jir lam jir tumoy hutan nili topik Ibon sedame nili kia be nili darabe ajani lahai ke top asona mung antame nili ku ke top am siki chona lo cepak lang dekhe dalo lasip suri hini rakre prianing kan pen suri hini rang kora hini aning kanang bong Karbi lame ramai khong krok siang bong nili dun bom ang bong pen nili Karbi lame ramai ningkala seki bom makul sitame tiri piamai pen lapusong siki khang bom je Karbi atum lut tok osita me ame thana sia be adara be ajoni pen cepak lang thek the lasi
pini itum lame ramai pen laktu mapan paklang pinang tua labang suka sisik pen labang su alam lamet kabi lamet amai ayin pen labang su kapandak aku tak akan nili minat long pen labang su ni cik ni panu pen nili bagdamat halo laki nita labang su anu sima nisi ni biru ya pot bang kitab mate kitab bom alam dir hebu cepaklang mate lame ramai hin pen paklang pison te sula bang su kamat hapen sida menilis kedam tang suri hinira kresir ke baningkan jadi kendeng ningkara segamai pihut si nili keceng si nili paklang tu keceng si nili kapaklang hir ke sengbe kalau lah hello labang so suri ini lagi setiap aningkan sedami nili pam lame dan maya hinpen napaklang itu so ni nili pam labang so alu pun napaklang itu puthot suri ini ra ingkoy aningkan si alang ditum puthot senang sapa pitulo sedami labang so senang sapa pi along sedami alang ditum dak kena so rabin long alang ditum amek sedami ladak pacok lima son ekonong le sedami alang ditum napaklang kilo nili ningarong lo nili gitu ke boy mate nili labang so ketok kup tibi hu ken alam tum karbi lamet ras ahin dari paklang ketok tame nili churu lo mate non kedam tang suri hinira ingkoy raisian ingkan stami nili le karbi lamet akeng kambu isi kapaklang ini kasih itu lake anam langpia along ke bihu sini ke paklang nunji tu halas suhut nili karbi lamet ras apam napaklang la nili ketok alu thui Pena ando lasi Karbenglong Autonomous Council pen sitame art and culture ahin pen niliphan labangso karbialam ketok doan luthu ya pharman nei paklang pi dosan nili alang itu ban curoi lapen labang nalitum sitame art and culture asai campaign diklaim isi ali dui pusinili alang itu ban tuning rilo Ini berita kelan siang ton panik lo, lai bom tami, Alkenius Karbiang lo.